It's all right. Do you remember the set? We'll find out. Yeah.
Yeah.
I need a second. Why, thank you very much. Oh, you guys are awake now. Yeah. Let's try this again. We're Jonny Manak and the Depressives from San Jose. What's up? That's what I'm talking about. Close enough. It's in my heart, baby. It's in my motherfucking hands. 1, 2, 3, 4! We'll be right back.
Faster! Wait for it, wait for it. Yeah.
out to Zoe. Yeah.
Johnson. Good night. Right. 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 Right.